Married woman, wetin dey do some of una? Why you dey ask your husband friend for money? Why you dey ask your male friend, your brother, why you dey ask them for money? Why you dey ask? No be bad thing for you to ask your family for assistance. But listen, the day wey you marry your husband, na that day una become one. Anything wey you wan do, always let your husband dey aware. I know a lot of women made this mistake for the past. That's why I wan let una know now say e no good for you as a woman to go ask your husband friend or brother or your sister or your own friend wey be man or woman for assistance without you no sit down with your husband make una discuss am, because your life no be just you anymore. Your life no be only your own. You and your husband don become one. That's why you need to seek for your husband opinion before you do anything like this. Some people made this mistake for past and they regret now, because tomorrow they go use am take insult you, insult the innocent man wey e no dey aware of it. And to come cry am, maybe the man dey manage e life now, e no get money. Then now e go come be the one wey your family or e friends or your friends go come take dey talk to the man anyhow. You embarrass your husband by telling his problem to your siblings, by telling his problem to his friends, say this is what is going on, that's why you need this assistance, and the man is not aware. Always let the man dey aware of anything wey you wan do. If he give go ahead, okay. If he say no, fine. Please, married woman, protect your husband ego, protect your husband image. Yes, even pikin wey dem born yesterday wey be boy, e don get that ego, e dey already. No be say na pride, it is just natural as God take create am. Once you sell your husband ego, pride to people, they will look am as not doing well person. So for people wey don make this mistake before, please try not to make this mistake again. God bless you.